Croeso I Rhondda Cynon Taf! Catref Eisteddfod Genedlaethol 2024. Ond ein catref ni bob dydd. Yma mae trefi cyfeillgar. Llwyth o hanes. A digonedd o bethau I wneud. Felly dewch gyda ni gwydro Rhondda Cynon a Taf. Ble gwell I ddechrau ein taith o Rhondda nac yma, ym Mharc Treftadaeth Cwm Rhondda. Yma gallwch chi ddilyn hanes y glowyr, o fi'n gweithio yn lofal Lewis. Caiff taith yr air di ei chynan dan ddeiar a'i arwain gan ein tywyswr. Gweithodd pob un o'n tywyswyr ym Mharc Glo Cwm Rhondda pan oedden nhw'n fechgyn ifanc. Ac ar ôl Blas o weithio yn y Pyllau Glo, mae'n amser Blas I rywbeth bach mwy melys. Mae caffi brach i'n deyrnged i'r dylanwad Eidalaidd cryf sy'n parhau yng nghymoedd Rhondda. A hynny dros ganrif ar ôl i'r ymfudwyr cyntaf ymgartrefi yn y cymoedd o ranbarth Bardi. Blasus. Ond dim hanes yn unig sydd yn y Rhondda. Croeso I Driorchi. Stryd par orau Prydain 2023. Allwch chi ddim sôn am Driorchi, heb sôn am gôr meibion Driorchi. Na'r ffactri bop. Ond os mae cerdded, beicio a mwynhau natur sy'n cymryd i'ch ffansi, yna ble gwell na Barry Sidings. Rhywun bydde wedi joio redeg fyna, heb os oedd Githo Nyth Bron. Ganed Githo Nyth Bron neu Griffith Morgan yma yn Llyncelyn. Un chwedl yw ei bod yn redeg o'i gatref I Bontypridd a nôl tua 7 milltir gen I degell ei mam Ferwi. Ond yma yn Aberpennar, mae'r ras nos galon Githo Nyth Bron yn cael ei redeg. Mae'n denu redwyr o bob rhan o Brydain Fawr. Ac o Aberpennar I Aberdâr, tref mwyaf Rhondda Cynon Taf. Mae sawl Aber arall hefyd, Aber Nant, Aber Aman ac Aber Cymbwy. Mae gennym ni hefyd bentref bach yn gatref I rhywbeth annisgwyl iawn yn Cynon. Yma ym Mhenderyn, mae distyllfa cyntaf Cymru lle fedrwch fynd tu ôl i'r llen I weld sut mae whisky blasus yma'n cael ei greu. Ond gan bod ni'n rhy ifanc I drio whisky, rydyn ni wedi dod I fynyddoedd yr Eagle sydd hen tafel Collery, ble mae'r zipline cyflymaf yn y byd. Croeso I Zip World! Wel, mae'n digon o sŵn a sgrechian yma yn Taf hefyd. Croeso I Stadiwm Eiconeg Helas Artis, Pontypridd. Neu The House of Pain, y wedi fydyddio gan Arn Pontypridd Cymru a Llewod Neil Jenkins. Oes, mae lot o rygbi yma yn Rhondda, Cynon a Taf. A siop enwog ac anghygoel y grogs. Mae lot fawr o hanes hefyd, fel cofeb Evan James a James James am ysgrifennu ein hanthem genedlaethol wrth gwrs. Rhywbeth arall arbennig am Taf yw ei bod ni'n gwneud arian yma. Yn Royal Mint y Llantrisant, mae arian man y Deyrnas Unedig yn cael ei gwneud. Ac arian ar gyfer gwledydd mor bell a Jamaica, Tanzania a Thailand. Yn ôl I Gymru nawr ac yn ôl I Barc yn y Singharad yng Nghalon Bontypridd. Parc a brynwyd gan bobl y dref yn 1919.
Dyma gartref i Lido ffantastig a sawl digwyddiad arall. Gan gynnwys ei Steddfod Genedlaethol 2024. Edrychwn ymlaen at eich croesawu chi yma. A cofiwch i ddod draw i gael Blas o Rhondda Cynon a Taf hefyd. Hwyl!